See oli nüüd esimene sektsioon uutest omadustest, mis lahterduvad kasutajaliidese alla. Järgnevalt vaatame juba documentation, ehk siis dokumenteerimise lisasätteid võimalusi AutoCAD 2016 platvormil. Ma alustaksin Revision Cloud töövahendist ja avan ka vastava näidisjoonise, mis võimaldab mul lihtsamini seda esitada. Revision Cloud töövahendit on 2016. Versioonis laiendatud erinevate alamvalikutega. Kui ma lähen Annotate paanile, siis ma leian Markup sektsioonist Revision Cloud töövahendi. Ja kui klikin siin omakorda allapoole suunatud noolel, siis ma näen, et ma saan erinevat tüüpi neid niinimetatud pilvekesi luua. Võtan siit esimese ettejuhtuva rectangle ja enne kui ma hakkan seda lisama, ma panen tähele lisasätteid, mida mulle kuvatakse ka käsureaal. Oletame, et soovin tähelepanu juhtida joonise mingile osale, sõlmele, siis ma lihtsalt teen ühe kliki ja tõmban selle pilvekese ümber mind huvitava ala. Mõistagi ma saan seda seejärel täpsemini paigutada. Mul on võimalik endiselt ka kaare pikkuseid muuta. Ma näen, et mul on siin nüüd ka objekti punktid, mille baasil saan täpsustada. Näiteks ka lisada punkte. Kui ma võtan veel korra Revision Cloud ja Rectangle ning käsurea pealt võtan Modify, siis saan redigeerida olemasolevat pilvekest. Teen klikki selle peal ja seejärel näiteks lisan talle mingisuguse lisaosa. Laiendan teisi sõnu ja võin anda sellega ka keerukamat vormi kuju. Kui ma uuesti liigendun nüüd olemasoleva külge, siis ma panen tähele, et ma saan selle redigeerimise käigus nüüd mingi osa sellest pilvekesest kustutada. Näiteks oletame, et ma tahtsin seda ala laiendada, seega ma selle keskmise osa kustutan, teen klikki ja ma näen ka eelvaadet on halli värvi, ehk siis eemaldatakse. Suunda ei soovi muuta, vajutan no. Mõõtkettide funktsionaalsust on 2016. Versioonis oluliselt täiendatud. Ja enne kõike väljendub see ühe keskse töövahendi nimetusega Dimension lisamisega. Käsureale lihtsalt dim. Kui ma aktiveerin selle töövahendi, siis tegemist on kombineeritud mõõtketi lisamise töövahendiga, mis koondab enda alla varasemalt tuttavaid mõõtkettide alamvariant. Kuid see lisafunktsionaalsus väljendub selles, mul piisab lihtsalt liikuda objektile ja AutoCAD pakub juba mõõtketi lahenduse lähtuvalt objekti paigutusest, kui varasemalt näiteks oli vaja teha vahet horisontaalsel ja kaldoleval mõõdul kasutasime erinevaid mõõtketi käske, siis nüüd valitakse see meie eest automaatselt. Ja täpselt samamoodi töötab ka see teistel objektidel liikudes. Näiteks ringjoone puhul lisatakse automaatselt selle läbimõõt. Kui ma teen nüüd kliki, siis see mõõtket ka lisatakse ja saan selle täpsemalt siis paigutada. See käsk jääb endiselt aktiivseks, nii et mul ei ole mitte mingisugust põhjust tööd katkestada, vaid just nimelt, kui ma olen mõõtude lisamise etapis, saan need põhimõõdud siin järjest katkematult lisada. Seda töövahendit saan ma ka kasutada nurgamõõtmisel, kui ma valin esmalt ühe joone, teen kliki ja seejärel kohe ka liigun teisele joonele, siis ma näen, et AutoCAD pakub mulle nurgamõõtmist automaatselt. Mul on võimalik ka redigeerida olemasolevaid mõõtusid või siis jagada neid mitmeks. Ehk siis ma olen endiselt siin Dimension töövahendis. Kui ma näiteks liigun olemasoleva mõõdu peale, teen selle peal kliki, siis ma panen tähele, et ma saan mõõtu jagada ja seejärel võimaldatakse mul olemasolev mõõt tükeldada, break up, ja automaatselt AutoCAD arvutab siis selle jäägi. Ja kui ühel hetkel soovin mõõtude lisamise lõpetada, siis vajutan lihtsalt Escape klahvi. Kui ma uusi mõõtusid lisan läbi Dimension töövahendi, siis lisatakse need ka kindlale kihile. Kihi valikut saan redigeerida siin samas Dimension Staffli Use Current hetkel aktiivsele kihile või siis võin valida siit endale sobivama. Kui ma soovin kasutada mõõtketi juures ka teksti, siis võimaldatakse mul määrata ka teksti murdumist mitmele reale. Näiteks kui ma kirjutan siia ette, see on väga pikk tekst, siis mõistagi selliselt on ta üsna inetu. Samas on mul lisanupukesed, mis võimaldavad mul seda teksti ala laiust ridade arvu redigeerida, et täpsemini esitada seda, mida ma parasjagu soovin. Ka teksti osas on mitmeid uuendusi. Kui ma valin töövahendi Multiline Text või M-Text ja lisan teksti ja võib-olla ka kopeerin seda ja võib-olla soovin ka seda teksti näiteks kuvada mitme veeruna, siis on nüüd mul võimalik ka
tekstile panna ümber raam, et seda näiteks siis rõhutada. Saan seda teha kõige lihtsamini properties paleti vahendusel. Tekst on valitud ja properties paletil tekst sektsioonis on tekst frame, panen selle yesi peale. Ma just nimelt meelega tegin selle hetkel kahe veerulise tekstina, et näidata, et see raam kuvatakse eraldi seisvalt veergudele. Mul on võimalik ka teksti stiili lihtsasti rakendada mõnda teise punkti osasse. Kui ma näiteks kasutan siin võib-olla paksu teksti, siis kasutades töövahendit Match Text Formatting, saan ma lihtsasti ja kiirelt ka teises osas sama stiili rakendada. Võib-olla hoopis oli siin mul kasutusel mõni teine värvitoon, saan seda jällegi rakendada teistes teksti osades. Nii et lihtsam teksti küljendamine. Objekti punktide nimekiri on saanud ka täiendust. Objekti punktid ehk Object Snap on leitav alt riba peal ja see nimekiri on endiselt üsna sarnane eelnevatele versioonidele, aga teravam silm paneb tähele, et siia on lisandunud üks valik Geometric Center. See objektist kinni haaramise säte või OSNAP rakendub kinnisele polujoonele ja valib selle geomeetrilise keskpunkti. Seega näiteks, kui ma käivitan mõne lihtsa AutoCAD-i käsu, näiteks line, ja kuna Geometric Center on hetkel aktiveeritud ja liigun näiteks mõne kinnise polujoone peale, siis ma näen, et kuvatakse mulle see geomeetriline keskpunkt omaette visuaalse punkti stiilina ja saan sellest siis kinni haarata. Juhul kui sinu tööülesannete hulka kuulub ka isomeetriliste 2D jooniste tegemine, mis siis väljendub ennevõike selles, et AutoCAD-i juures me kasutame funktsionaalsust isoplane ja seejärel joonistame selle isomeetrilise skeemi või pildikese. Ja kui ma kasutan näiteks ka siin seda loogikat, et ma järgin võrkude ristumispunkte ja seejärel soovin nüüd jätkata tööd teises isomeetrilises tasapinnas, näiteks võtan isoplane right, siis ka need võrgustiku punktid jäävad endiselt joondatuks ka telje muutumisel. Nii et kindlasti abiks neile, kes vajavad seda laadi funksionaalsust. Ja võtan siit nüüd näiteks pealtvaate ja teen suletud kujundi. Ka Move Copy töövahendi funksionaalsust on veidi täiendatud ja seda enne kõike jällegi ressurssi kokkuhoiu mõttes. Kui mul on kasutusel wireframe visuaalne esitusstiil ja ma soovin kopeerida suurt osa oma joonisest, kus võib olla tuhandeid objekte ja kasutan kopeerimiseks nagu ikka copy käsku, näitan ära võib-olla mõne baaspunkti, siis ma näen, et kui ma lasen nüüd ühe korra sellel kopeerimise käigus taas esitada koopia, siis edaspidi liikudes teda enam kogu uuesti ei genereerita ja seetõttu jõuan ma tulemuseni märksa kiiremini. Märksa kiirem peaks 2016. Versioonis olema ka parameetrite rakendamise eelvaade. Ja seda siis olukorras, kus mul on valitud korraga väga palju erinevaid objekte. Ma võtan siit näiteks juhusliku valiku ja seejärel properties paletti kasutades võib-olla ma sooviksin muuta värvitooni. Siis ma näen, et see eelvaade ma ei ole veel klikkinud ega valinud ega rakendanud, aga see eelvaade genereeritakse üsna kiirelt, et näidata, milline võiks siis välja näha see lõptulemus, kui ma seda parameetrit muudaksin. Praktiliselt iga viimase uue platformiga on AutoCAD-is täiendatud ka käskude eelvaade. Selles versioonis 2016 rakendatakse eelvaadet muuhulgas ka näiteks stretch käsule. Ma valin siit mingi osa objektidest, seejärel kas siis käsureale või leian selle riba pealt vastava töövahendi stretch, näitan ära hetkel punkti, mille suhtes ja ma näen enne kui ma teen kliki eelvaadet enda tulemusest. Ja hallis toonis, ma panen tähele, on endine olukord, sest me nimetame seda eelvaateks. See eelvaade rakendub ka näiteks erase, ehk siis kustutamise töövahendile. Kasutan käsurealt erase ja seejärel on mul võimalik näiteks kas siis aknaga valida või lihtsalt ühe objektiga valida, mida parasjagu kustutatakse. Jällegi see tehakse siis vastavalt halliks. Analoogselt saan ka märksa mugavamalt vaadata rotate, ehk siis pööramise ja scale, skaala muutmise eelvaateid. Kui aga soovitakse näiteks jooni omavahel ühendada sujuvalt, siis selleks on olnud kasutusel blend töövahend. Kasutan seda jällegi käsureal ja ka siin siis kehtib eelvaade, valides ühe otsa ja seejärel teise otsa, ma veel ei tee klikki, aga ma näen juba viisi, kuidas neid omavahel
omavahel ühendatakse. Värvitooni, mida kasutatakse esile tõstmiseks, saab muuta Options dialoogis Selection paanial ja seejärel Selection Effect Color. Näiteks ma panen selle punaseks, Apply ja OK ja kasutan seejärel jälle Blend töövahendit. Üks klik ning teine klik. Ka X-refide, External References, osas on mõned täiendused. Näiteks, kui ma liigun riba peale ja sektsioonis Home ning Layers ja vaatan kihtide nimekirja, siis nüüd on selgelt eristatavad need kihid, mis kuuluvad X-refile ja need, mis on siis põhijoonise kihid. Nimelt, X-refi kihid on hallis toonis. Lisaks sellele, et lihtsamini hallata jooniseid, siis propertise paletil X-refide kihte enam ei näidata. Kui ma vaatan siin samas joonises propertise paletil layer nimekirja, ma näen, et see on oluliselt väiksem. X-refid osas on ka üks uus süsteemi muutuja kasutusel ja see kehtib olukorras, kus X-refi joonisel on kasutusel mitte kihtide põhiseid värvitoone, aga üksiti lisatud värvitoone. Hetkel siin lahti olevas joonises on mul üks X-ref ja see kannab nimetust Stair 1. Kui ma vaataksin seda faili lihtsalt eraldi seisvalt, siis ma panen tähele, et objekti valimisel on värvitoon mitte kihipõhine pie layer, aga esitatud siin konkreetse värvitooniga. Seega, kui ma nüüd naasen põhijoonisele, kus kasutatakse seda X-refi ja püüan muuta värvitoone, nagu ma ikka olen harjunud seda tegema, lähen Layer Properties peale, siin valin X-refi sektsiooni, seejärel valin kõik X-refi kihid ja võib-olla soovin neid näidata näiteks hoopis hall toonis, vajutan OK, siis tegelikult minu X-refi joonisel muutuvad vaid nende objektide värvitoon, mis reageerivad pie layer või siis kihile seotud sättega. Nii et väga palju siin joonisel just kui muutunud. Küll aga on mul nüüd võimalik kasutada süsteemi muutujat X-ref override. Vajutan Enter, hetkel on see nulli peal, aga kui ma kirjutan selle üle ja panen väärtuseks 1 ja Enter, siis nüüd kõik X-refi kihtide värvitoonid kirjutatakse üle minu poolt valitud layer properties sättega, mis teeb oluliselt mugavamaks kihtidega töötamise X-refitud failidega. Samuti on oluliselt täiendatud PDF-failide loomist funktsionaalsust. Alustuseks, kui ma liigun output-paanile, kus ma olen ka varasemates versioonides leidnud vast kõige lihtsama viisi, kuidas PDF-faili AutoCAD tarkvaras luua, siis ma panen muuhulgas tähele, et Export to DVF PDF-sektsioonis on nüüdsest kaks eraldi sätete nuppu, üks siis DVF ja teine PDF-failide tarvis. Varasemalt olid nad ühes dialoogis koos. Kui ma valin Export to PDF Options, siis ka seda sisu on nüüd ühtlustatud. Nimelt, ma saan ka kvaliteedi sätteid redigeerida siin samas dialoogis ja ei pea liikuma selleks näiteks plot dialoogi. Lisaks sellele, data sektsioonis mõistagi ma saan lisada kihtide infot, seda sai ka varasemalt, aga ma saan ka lisada hüperlinke ja ka järjehoidjaid PDF-faili. Kui kasutatakse SHX-tüüpi fonte, siis ka saan valida, et need saadetakse PDF-faili, mis võimaldab PDF-failis läbi viia teksti otsingud. Hetkel lähen siit kantseliga välja. Seega, kui minu projekt peaks koosnema mitmest erinevast paberiruumist, koos vastavate kirjanurkadega ja ma soovin seda nüüd PDF-i konverteerida, siis nii nagu ka varasemalt on terviklikku projekti kõige lihtsam olnud eksportida läbi Sheetset Manageri. Sest see on koht, kus me oleme ka selle struktureerinud enda projekti joonised. Sellise hierarhiaga, nagu me tihti peale ka oleme harjunud näiteks välja trükkima alapeatükid ja seejärel joonised järjestatud. Ja kui siit nüüd soovida lihtsalt ühte ainukest PDF-faili luua, mis kaasab ka kõiki alamjooniseid, siis nagu ka varasemalt parem klõps ja seejärel publish ning publish to PDF. Kui seda teha, siis saan ma järgmise pildi, kus ma panen tähele, et üle kanduvad ka lehtede nimetused sellesse PDF-faili, nii nagu ka nad AutoCADis olid. Mõistagi ma näen kihtide infot, mis on olnud ka varasemalt nii, ja antud juhul need siin on siis minu järjehoidjad, mille kaudu on mul võimalik lihtsalt ja kiirelt liikuda mõnele teisele lehele või siis nii on ta ikkagi joonisele. Kui ma ka PDF-faaturtarkvaras liigun kommentpaanile, siis siin on mul võimalik ka tekstiseselt otsida ja see siis kehtib SHX-fontidele. Kui need linnukesega olid valitud, siis on otsida just nimelt neid teksti osasid,
kus see vastav märksõna eksisteerib ja kui ma siin nüüd klikin, siis automaatselt ka PDF-failis ma liigun sellele lehele ja vastavale tekstikastile, kust see tekst leitakse. Ja PDF-failides olevad hüperlingid võimaldavad siis omakorda näiteks saata vaataja mõnele veebilehele või lisadokumentile. Siin on näiteks sellele pealkirjale lisatud hüperlink. Ja eks endiselt ole ka võimalus PDF-i trükkimist läbi viia plott dialoogi vahendusel. Kui ma soovin siin valida nüüd PDF-i printeri tüübi, siis ma panen tähele, et see nimekiri on nüüd märksa laiem PDF-ide võtmes, ehk siis saan otse valida siit kiirelt kohe ka kvaliteedisätte. Millise kvaliteedi astmega ma soovin seda väljatrükki teostada. Olles selle valiku siin teinud, saan klikkida ka nupul PDF Options ja juba tuttav dialoog, kus ma näen siis selle konkreetse kvaliteedisättega seotud parameetrid. Hetkel kaansel.